Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang saat ini berada di kota Depok dan sekitarnya dan sedang mencari jual madu batuk di Depok, agen madu batuk di Depok, distributor madu batuk di Depok, ataupun sedang mencari jual agen distributor madu batuk pilek masuk angin di Depok. Saat ini Anda berada dalam video informasi yang tepat. Kami dari Siva Naturindo mempersembahkan sebuah produk, yaitu madu baspil Al-Abror. Fungsi utamanya adalah untuk meredakan batuk, pilek, dan masuk angin. Untuk manfaatnya sendiri bisa Anda baca di layar monitor ataupun layar handphone Anda, yaitu antara lain digunakan untuk meredakan batuk, pilek, dan influenza, membantu mengecerkan dahak sampai dengan melancarkan pencernaan dan perut kembung, meredakan gejala flu dan alergi dingin. Dan untuk madu baspil Al-Abror ini komposisinya adalah madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, kapulaga, daun sirih, dan lain-lainnya. Untuk madu Al-Abror ini, yaitu seri baspilnya, mempunyai POM TR 2036 04721. Untuk isinya kurang lebihnya 280 gram. Buat Anda yang berminat untuk menjadi distributor, subdis atau agen, saat ini kami dari Siva Naturindo membuka peluang ini untuk Anda semuanya, sehingga Anda bisa menambah display madu baspil Al-Abror ini di toko-toko herbal Anda. Bisa langsung menghubungi kami di sivanaturindo.com ataupun melalui WhatsApp di 081 22 80 17 238. Semoga informasi ini bermanfaat buat Anda dan kita bisa bekerja sama untuk saling berbagi manfaat dan keberkahan untuk sesama. Semoga informasi ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.